Presentar a continuación unha campaña contra a violencia de xénero, na que reclaman a igualdade entre homes e mulleres. Leva por título "Cambiamos a historia". Oxalá nos poidésemos cambiar a historia.